Et geet effektiv ëm den Trëntenger Dall. Den Ëmweltministère wëll bekanntlech e grousst Naturschutzgebitt am Trëntenger Dall ausweisen, wat awer de betraffene landwirtschaftlechen Acteuren, de Baueren op der Plaz, hir Liewensgrondlag a Fro géif stellen. Nieft de Bauere stinn och déi betraffe Gemengeresponsabel aus deem Deel am Oste vum Land dem Projet vum Ëmweltministère ganz kritesch géintiwwer a wëllen éischter, datt et beim Ale bleift. Et lafen aktuell Entrevuen tëscht dem Ministère an de betraffene Leit. An an deem Kontext stellt sech déi grouss Fro, ob den Ëmweltministère eventuell gewëllt ass, fir den Naturschutzprojet am Trëntenger Dall ze iwwerdenken. Merci. Den Trëntenger Dall ass net eleng duerch seng geographesch Viraussetzungen esou e schützenswäerten Territoire, mee en ass zum groussen Deel duerch seng Notzung vu bis elo et och. Duerch dës krut en déi besonnesch Qualitéit a Charakteristiken, déi e lo huet, an dës sollen erhal bleiwen. Souwuel fir d'Landwirtschaft, fir d'Forstwirtschaft, fir de Wäibau, mee och als Erhuelungsraum fir weider Generatiounen. Den Trëntenger Dall soll e Landschaftsschutzgebitt sinn. An dëser Zort Schutzgebitt sinn d'Reegelen, fir d'Gebitt kënnen ze weider ze notzen, wesentlech manner strikt wéi an engem klasseschen Naturschutzgebitt. Den Haaptzweck vum betreffende Reglement ass, d'Landschaft fräizehale vu weiderer Verbauung. An den Terrain bleift domat erhalen fir d'Landwirtschaft, de Wäibau an d'Erhuelung. De Projet ëmfaasst am Verglach zu anere Projeten eng grouss Fläch, 1.700 Hektar, a betrëfft deemno och vill verschidde Proprietäre mat ongeféier 1.500 Parzellen. Dofir si mir de Projet an d'Gemengen a bei de Bierger virstelle gaang, iert d'Enquête publique iwwerhaupt ugaang ass. An dat maache mer oft. Dat heescht, mir maache méi, wéi déi eigentlech prozedural Regeln et verlaangen. An no dëser Reunioun hate mer weider Echangë mat concernéierte Leit, wéi d'Proprietären, d'Notzer, d'Bauere, Wënzer vun de Flächen an der Zon, mä och mat de Schäfferéit vun den zwou Fusiounsgemenge Bous a Waldbredimus. Déi Echangë sinn oppen, kritesch, awer ganz konstruktiv verlaf. All d'Bemierkungen an d'Virschléi, déi do thematiséiert gi sinn, wéi och déi Observatiounen, déi an enger zukünfteger Enquête publique gemaach wäerte ginn, gi selbstverständlech beim Ausschaffe vum finale Reglement detailléiert analyséiert. Wéi och schonn an den Äntwerten op déi 3 parlamentaresch Ufroe vu viru puer Woche gesot, ass den Text just an engem Projetsstadium. Dat heescht, e kann nach adaptéiert ginn an e wäert och nach adaptéiert ginn. Esou Adaptatioune vum Text si gängeg a goufen och scho bei anere Gebidder gemaach, iert de Règlement grand-ducal a Kraaft getrueden ass. An zu de gängegen Adaptatiounen zielen d'Upassung vum Perimeter vum Gebitt an d'Adaptatioun vun de Bewirtschaftungsreegelen. Am Résumé, et ass nach näischt a Stee gemeesselt, et ass work in progress a mär si matzen am Dialog mat de Concernéierten.